Абу Айюб ал-Ансарис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره». Вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, некъаца дуьхьал кхеттара цхьа акха Ӏарбо. فقال, цу стага хаьттина пайхамаре: «أخبروني ما يقربني من الجنة». ХӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане ша герга вуьгур волуш, ша ялсамане чу гӀур волуш, Ӏамал йийцахьа шега аьлла. «ويباعدني من النار», иштта ша жоьжахатех гена воккхур волуш Ӏамал йийцахьа шега аьлла. قال, цуьнга пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تعبد الله ولا تشرك به شيئا». Цхьана АллахӀана Ӏибадат де ахь аьлла. Иза АллахӀаца цхьа а накъост ма лацахьа аьлла. И бахарг хӀун ду, и дерриг Ӏибадат цхьана АллахӀана дан дезаш ву хьо аьлла цуьнга пайхамаро. ТӀаккха иза Ӏибадат юкъера цхьа дакъа а кхечунна дӀадерзо йиш йолуш вац хьо аьлла. ХӀунда аьлча хьо АллахӀа Ӏибадат дан кхоьллина ву бахар ду цунна иза. АллахӀа адам Ӏибадат дан кхоьллина ду шайна. Дерриг Ӏибадат иза АллахӀана дӀадерзина хила дезаш ду. «تقيم الصلاة», ламаз дӀахӀотто аьлла пайхамаро. Ламаз дӀахӀотто аьлла цуьнга пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وتؤتي الزكاة», закат ло хьайн дахана тӀера аьлла. «وتصل الرحم», аьлла пайхамаро. Гергарлонаш леладе ахь аьлла.